Phung kaham. Chwng tini Director of Medical Education o jaga o phaimani kaisa belai no serious issue chwng nukjakha je ST seat o non ST borok rokno o jaga jaga rijak. Aboni bagwi tei alada state ni. So aboni bagwi chwng o jaga phaimani tini director sahab no chwng sakha je jodi omo resolve khaijaya hwnkha khe chwng teibo further process naharnai. Aboni bagwi jotono sajago je chini omo hai khe sudu porima jaga ya. Chakri rogo wngthung, jesa jaga phano wngthung, chini ST seat no buino buini bosongni borokno kwrwi kwrwi khe jaga tongo. Amo agi ja wngkha wngkha tabuk chwng tei omono amtwi khe khaina rigwlak. Chwng aboni bagwi tini o jaga phaikha, phaiya bono memorandum submit khaikha, tei sakha, omono directly sakha je omo jodi thik ma khainai, chini je Tiprasa rok je khoroktham non ST rok dada tongmani, a jaga o chini ST rok no jaga ma rinai, tei khe chwng teibo phainai salo kwrak choba o chwng ongkhornai hinwi bono directly no mention khai tongo. Omono chini khlaitai tei chini omono naharmung je chwng as a student federation wngwi chini swrwngnai rok logi chwng sob somoi no tongnai tei chini swrwngnai rokni je osubida wngma jaga o chwng bwskango belai kheno.